Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tapi menyadi tusun ke 28 Sera Keling Ngayau Raja Naga Tasik menyadi au. Ba tusun ke 27 aku ngeleka kita menyadi. Ba senentang sida ke meda kemping padi ke digitang orang da menyadi. Haa. Keling lalu enda nyamai ati. Nya alai aram menyadi berengkah kitai baru ba tusun ke 28 ke sekali tu. Tudah Keling lalu bejaku enggau kemping padi nitihka ati iya empu. Bekeni tu aka. Nyukat empa orang seduai di. Aku enda ngira munsuh siku nya tang di dikira aku. Ii nadai ngawa nya di, nadai ngawa nemu aku dah. Nemu aku utai nama dikereja nama utai patut gaga aku. Giga aja palan ni ke patut dilawa dulu sapa dulu dibunuh. Mayuh orang tu. Pia deh ku jaku tudah kemping padi. Nya alai nyu ngenang bala anak sida keling tu tadi deh menyadi. Sida empat iku ke benung meratika tudah kemping padi ke digitang orang. Nya alai malik uncha ngagai mua unching. Pia mega palik ngagai Junau, palik ngagai Pengulu Nyimbang. Malik baru ke uncha tadi ngagai bala ke bukai nyin. Dia ai baru ingat ke siku agi. Apo pia ku jaku. Kati kita tiga bisi ngerunding utai ke terunding aku. Nya meh menyadi lebuh sida tiga ke bepalik pangan diri menyadi sida empat nya. Apo. Pia ku jaku. Enda iya kini anak antu runyam keni kini iya. Pia ku jaku menyadi laban sida ka empat iku. Ngingat ke baru sida menyadi ni kada iya enggau kitai terjun ari lubang nya. Perati ke baru ka. Enda segi enda iya. Segi enda enggau kitai terjun ari lubang. Ndai kada ke terjun ari perau deh. Pia deh ku jaku menyadi. Nya alai kitai ngenang menyadi sepengudah sida uncha unching junau enggau tetu tadi dah enggau Pengulu Nyimbang ke nerjun ke diri empu menyadi. Tudah anak antu Runyam iya enda nerjun kediri. Iya agi ba perau. Haa. Dalam ati iya menyadi laban iya meda pengawa ke baka nya, endur ke baka nya, iya berunding. Lebuh iya ke ninggalka diri empu ba perau, sebedau iya ke nurun nerejunka diri empu enggau sida unchau enching, tudah Raja Genali menyadi bisi naritka jari tudah anak antu Runyam. Nya kebuah iya enda nerejun ke diri empu enda enggau sida empat nya tadi nyemerai. Nya baru sida empat nya tadi laban kena nemu nya menyadi. Nyentuk ke sida ke udah datai ba menua Raja Naga baru sida nemu diri empu ka empat iku. Kebuah iya menyadi beketu. Sepengudah Uncha, Unching, Junau enggau Pengulu Nyimbang ke nerejun ke diri empu ari perau. Anak Raja Runyam tadi ditarit ke Raja Genali jari. Dia Raja Genali lalu bejaku enggau anak antu Runyam. Ujuk laban di antu entara sida tu. Anang nengah jalai sida iya empat. Di enda tau nengah jalai nya ujuk. Nya jalai di sepiak nyin. Lalu ke ingat ku chu, anang enda beratika semua utai. Pengidup ti enda ulih baka sida nya, nya anak orang Panggau. Pia ku tudah Raja Genali. Bejaku enggau anak entu Runyam. Iya nama gaga aku da agi. Haa. Bisi pengawa dek patut uchu. Nyadi di dudi hari orang nyerang numbang ke menua nya. Laban di enda tau enda ngemesai kediri empu ti maya deh udah datai da baruh din. Aku suba uchu kala mansa menua tu mayuh mayuh bala sedadu antu runya aaa antu naga tasik tu. Enda alah delaban kitai ngena besi aja. Nya alai aku enggai enda nangkan di jaku chu. Enti alah tegam, alah empa, empa. Ti ulih kunyah, kunyah. Anang ngena tubuh di ke diatu enti di ngelaban orang da baruh din. Tang datai din di mali diri empu ngemesai ke diri empu baru. Pia ku tudah Raja Genali menyadi bejaku enggau tudah anak Antu Runyam. Aki, bekeni ke aku ngemesai ke terimpu baru laban aku udah dajih ke aya aku Keling beketu. Oh. Kitai endang segi purih orang berantu chau. Enda dajih ke orang ti diri empu nemu-nemu mah. Pinta bejaku dalam ati nadai pemedis. Pia ku ajar Raja Genali ngagai anak Antu Runyam nyadi. Nya alai ada alu nerjun ke diri empu anak Antu Runyam alu melawik ari sepiak jalai. Enda nitih ke pejalai sida Uncha Unching menyadi. Enda nitih ke pejalai orang nya. Iya nengah ke jalai kediri ke depadah ke tudah Raja Genali. Bisi meh kebuah iya menyadi au. Nya alai enda enggau sida nyin, nya alai sida nyin empat iku aja. Ha. Nya meh tudah Uncha Unching Junau enggau Pengulu nyimbang menyadi ada ngenung. Laban sida senda semina empat iku apo. Ni manah antu runyam pia ku jaku. Nama mih enda nerjun ke diri empu ari perau. Nadai nemu jalai kitai. Ih nadai ngawa, nadai ngawa. Kitai aja nerus ke tu nadai ngawa. Ni alah ketegal iya. Nah nadai iya ulih meh kitai. Pia ku jaku. Nya alai menyadi. Tudah Junau laban iya ke enda puas ati meda apai ke digitang orang baka nya, dia Junau lalu bejaku ngagai sida tiga nya. Aram mupuk kitai empat. Nadai utai dipelalai kitai empat tu enggai ke apai aku pedis. Pia ku jaku. Iya empu enda nyebut pedis laban enggai kitai tusah ati. Tak kitai ke nangi enda nyamai meda nya baka nya. Pia ke tudah Junau. Nya meh menyadi sida empat lalu mupuk laban ke bisi karung baju besi nya tadi tisik nya deh. Huh. Tisik besi meh ku aku deh menyadi ga baka besi. Huh. Tisik bala Raja Naga tu tusah ka nyebut nya. Nyau sida empat tu tadi bejalai mupuk. Lebuh ke mansa pitu kuta menyadi nya meh orang lalu nanya. Nama kita empat ngelaun nya enda sebaka enggau orang penatai. Eh ka segi te dudi agi pia ku jaku. Tama deh sida tu tadi menyadi enda retekat orang dia. Laban pendiau sida udah berubah baka sedadu Raja Naga. Nya pemintar sida iya. Nya alai lebuh ke datai bantang nya menyadi dia Junau enda disangka-sangka orang ke benung betugung mayuh tadi Junau lalu mansang menyadi ngagai tubuh apai ke benung digantung digitang orang. Tenda bepadah tudah Junau tu tadi menyadi. Dia dia tada mantap tali ke ba kaki apai iya. Nyut kenyit orang menyadi meda tubuh siku ke mansang ngagai apai ngagai apai iya tadi ngagai kemping padi. Malik bala menteri Raja Naga meda pendiau Junau nyadi keling enda bemunyi menyadi. Dia tudah Uncha lalu ngenyemak ke diri empu ngagai keling. Apu apai, nama pengawa Junau? Ih nadai kitai nemu. Kitai meda dulu enda tau baka nya udah dimayuh orang beribu tu ditu. Nyu baka semut. Kitai meda nama pengawa Junau. Enda patut Junau tu tau sepeneka ati iya ngaga utai. Kitai meda dulu pia anang ruai ngachau. Nya mah menyadi tudah Raja Langit endang tudah ka ngangkat ke diri empu. Jarum tulang rusa ke debai ari rimpak nya deh. Rimpak tulang rusa debai ari Apai Sabit bekait menyadi udah digenggam meh ba jari. Tang nganti ke nempalung ngagai bala sedadu Raja Naga. Enggai ke nama-nama utai nyadi. Nya memeda Junau ke mantap tali nya tadi menyadi iya dadar peluang orang. Nya meh menteri siku lalu nanya. Hoi! Iya lapa deh mutus tali nya. Munsuh kitai nya. Nya meh Junau lalu nyaut menyadi ketegal iya munsuh meh aku ke mantap nya. Pia ku jaku, aku ka ngelaban iya. Ndai buh digitang meka nya, aku ngelaban iya. Ku munuh iya. Ngambi kita bukai enda munuh iya, aku ga munuh iya. Nadai guna bejaku, kelalu lama bejaku aku nyu ke lapar ka makai iya. Pia ku tudah Junau menyadi. Huh. Enda nemu. Junau tu tusah ke Junau tu. Laban Junau tu tadi menyadi bisi penemu iya nguna penemu orang. Lebuh maya enda nguna penemu orang ngang ngadang ngasuh kitai gidan kadang-kadang Junau tu. Iya lapa enda bepadah enda berandau dulu enggau bala sida iya iya ti ka ngereja pengawa. Nya pengawa Junau tu menyadi. Kai kita enda nemu nah. Aku ka ngelaban iya lak ke kami duai bepantap dulu. Pia ke tudah Junau menyadi. Nya alai lebuh tubuh kemping padi kelabuh ari endur nya menyadi dia Junau lalu nelai apai iya. Aku mantap da apai la ke di mati dulu. Lagi ku ngemai di mela di. Pia ku Junau bejaku. Nya meh jaku Junau enggau kemping padi nya tadi menyadi didinga tudah Keling. Apo pia ku jaku bisi kebuah bisi kebuah bisi kebuah kitai enda ulih terunding ke nya junau ulih terunding lak ka pia ku tudah keling nyadi. Nya alai ninga tudah penemu junau ke baka nya nya meh menteri siku lalu nyaut ka amat di nya ngelaban orang laban dulu mah. Rindang ka ati kita dulu. Sapa udah ka iya lagi, pia ku jaku, ti enda alah ti di mati jas gasak ke munsuh nya lagi di sama nempa ka au nang ngawa. Pia ku tudah junau nya mun. Nya alai menyadi tada la alu jengkau tudah junau ilang siku keba tisi nya tadi dah ilang bala sedadu Raja Naga. Dia Junau lalu bejaku ngagai Kemping Padi. Di munsuh kami menua tu. A milih kediri empu duku. Enggai nyadi aku munuh enti baka nya aja. Bepantap tua. Pia ku tudah Junau. Bejaku ngagai apai iya. Nya bebala orang bukai menyadi peda ada muka endur. Besai endur dia menyadi sekira ke endur duai bepantap. Orang enda nemu nya Junau nya anak Kemping Padi deh. Engka segi amat ka munuh nya. Nya alai menyadi nadai mayuh jaku tudah Junau. Peda tadam kechit Junau menyadi. Ka mantap apai iya, apai iya ada nyilat. Nyilat tudah apai tadi mengkechit kiba mengkechit kanan menyadi menda Junau ke mantap iya. Nya meh orang bukai berati ka. Nyu betempap jari orang menyadi meda seduai mapai manak nya ke bepantap. Siku munsuh siku sedadu sida iya meh ku kenu jaku. Nya alai pemuas bantap bepantap nyedia tekenu ku jerita menyadi. Nyadi Junau tu ngaga diri empu salah tadam musin menyadi temantap pala siku ke semak agi bediri. Nya meh bala orang bukai di atas tu manjung, Oi lapa mantap bala diri empu. Aba anang semak, kami tu benung belaban pia ku tudah Junau menyadi. Peda dam ketik pala siku nya digasak ke Junau. Ngaga diri enda sengaja iya menyadi mantap siku ke semak nya. No. Apa ma ga pendiau tudah Junau tu. Nya meh bejaku duai mapai dalam ati iya. Igat. Kin ke perabung ke tuai Igat. Pia mega tudah keping padi lalu bejaku mega dalam ati ngagai sida sida Keling. Mechah ke diri empu adi, kami duai Junau ngerindang diri empu la ke sida merening ke tulang perabung. Kita mechah ke diri empu. Pia ku tudah keping padi. Ada mekechit tudah kemping padi menyadi ngagai perabung. Nya memata orang semua merening ngagai kemping padi kin ke memagang. Nya melebuh maya orang ke merening ngagai kemping padi menyadi Junau mega bekenya ada mekechit ngagai apai kin ke perabung din duai bepantap. Enda terdir-ding duku depantap ke seduai din menyadi. Anti mantap tubuh pangan enda ga depantap. Tuyu Junau enggau apai iya. Nya bebaru bala sida Keling, sida Uncha Unching mechah ke diri empu menyadi. Lebuh maya orang ke merening ke tulang perabung, nya meh orang enda berati ke pendiau bala sida Uncha Unching tu menyadi ada deh ngetas pala orang bukai ke enda ngadang. Nya, nya ulah tudah Raja Langit. Iya lalu dikulum iya menyadi jarum tanduk rusa enggi Apai Sabit bekait ke udah dibelah tudah Keling menyadi tak beribu igi nya. Iya engka nyemak ke diri empu enggau bala sedadu Raja Naga. Datai ba siku menyadi ngaga diri empu nyengkauk ada dujak ke mega ba rekung orang nya datai ba siku dujak ke menyadi nadai Tan nadai nemu diri orang nya digasak ke tudah Raja Langit. Nyadi Junau ngapai ke pepantap tulang perabung nganti mantap tubuh enda enda teduku aja ke besabung menyadi sengaja seduai bekenya. Nya meh menteri lalu bejaku apo. Iya ni maya kitai ke makai nya lagi deh lalu enda dipantap enda dibunuh. Ii uji kita ga. Aku tu udah pia ku jaku. Bendar meh aku tu udah pia ku Junau. Nya meh mengkechit menyadi tubuh dua iku ngagai tulang perabung. Ka nyaup Junau ngelaban kemping padi. Meh nya meh Junau menyadi lalu madah ga apai iya pantap endar ke sida nya apai pia ku jaku bejaku dalam ati. Mengkechit dua iku nya menyadi tadar sambar tudah kemping padi peda ne putus pala dua iku nya gasak kemping padi. Nya meh orang bukai tegetar menyadi meda nya ke bekenya. Junau majak ke baka ka ngelaban apai iya anang tebaka ka mantap. Patap kiba pantap kanan. Meda dua iku sedadu nya ke udah pumpung pala menyadi mekechit baru bala bukai mega ka ngenapat ke kemping padi. Nya meh kemping padi menyadi. Iya lalu ngerusukka duku nya ngagai bala munsuh. Meda nya bekenya menyadi majak mayuh bala munsuh ke mengkechit ngagai tulang perabung. Tudah Keling ada gegetar menyadi. Tang dalam ati iya tadi nyabar diri empu. Ni maya ku aka pia ku tudah Keling anang ku ai. Agi alah ku agi mayuh tu bala sedadu. Pia ku jaku. Meda baka nya, dia tudah Keling menyadi. Iya mega lalu ngereja ke orang ke belah tisi iya laban enda orang enda beratika pengawa. Semua orang merening ke tulang perabung enda menyadi. Nya alai orang ke di belakang nyin nang enta dambi sida iya dipulas ke sayat tudah Keling dipulas sayat tudah Keling. Haa nya ulah sida iya. Enda ditemu orang pengawa ba orang Panggau tu. Nyerang enda bejaku. Laban mata orang ke merening kin munyi ku aku. Meda orang ke majak mayuh mengkechit ngagai tulang perabung menyadi nya tudah Junau lalu nyemak apai iya, Apai ambi duku ilang aki ba tungkin aku pia ku tudah Junau. Baka ke beberap seduai menyadi baka ke bepulas ke pangan diri empu. Nemu amat seduai baka ka bangka pangan diri empu betarit tarit tarit seduai nyenteleka ke seduai iya ilang. Maya nya meh kemping padi menyadi ada lu narit ke ilang endang ketagih ngeia ke ngelama tu ilang aki jemuring. Ari tubuh Junau. Meh nya mega menyadi tada lemang ka kilat nyebar ngagai menua nya. Ada berenyang asai sepi sida tanah menua nya menyadi. Dinga da kemping padi tak ada nyeru. Semudah ke megai ilang ning apai Jemuring Gading. Ada nyeru tudah kemping padi menyadi enggau panjung-panjung tudah kemping padi. Ngangkat kilang niang apai iya. Nya meh kilat kejepar mega menyadi ada mangka ke ilang aki jemburing. Peda ada berasap ilang nya mega ada lulu beapi-api. Maya nya mega menyadi junau semalau lemai. Iya lalu mengkechit nempalung ke diri empu ke baruh ka ngagai orang bukai. Ah dah menyadi. Nya alai mupuk dulu kitai menyadi au nganti kitai nyambung ba hari ke bukai. Nya alai terima kasih ngagai bala kita.